Dobrodošli u još jedan video na našem kanalu. Ako se još niste pretplatili na kanal, molimo da to uradite sada. Ako vam se video svidi, vi ga podijelite i lajkujte. Danas pravimo mantije. Za ovaj recept potrebno je 2 jufke, 800 g faširanog mesa, 2 glavice luka, biber, sol, 100 g putera i ulje. Još je potrebno 0,70 ml vode. Zakuhavamo tijesto za 2 jufke. Sada ćemo istopiti puter i ulje za premaz. Kao što smo rekli, 100 g putera i dodati malo ulja. Sada ćemo ovako premazanu jufku ostaviti da stoji 5 minuta.
Nakon 5 minuta jufku ćemo malo razvući. Sada kad smo premazali mantije, stavit ćemo ih u vrelu na 220 stepeni i peći 50 do 60 minuta.
Mantije i jogurt su najbolji prijatelji, zato ćemo mantije servirati sa jogurtom. Ako vam se video svidio, vi se pretplatite na kanal, lajkujte i podijelite video. Hvala vam na gledanju.